Alem eğer çikal dikin, ezi bejim jiderdi işk. Katlim eğer helal dikin, ezdi bejim jiderdi işk. Munkiri ve jimejin ev, jidriye dibejin ev. Khunum eğer direjin ev, ezdi bejim jiderdi işk. Jiderdi işk evan dibim, zahri hem ayan dibim. Sırrı hafi beyan dibim, ez dibêjim ji derdê işk. Hezar eger inkar dikin, men'ê minî xemxwar dikin, er wekû min bîdar dikin, ez dibêjim ji derdê işk. Me bixom wekû ku tu bikim, bi notqê işqê dey nekim, wallah neşim ku ez vekim, ez dibêjim ji derdê işk. Işk-ı mecazi niye ev, bebeseran ne diye ev, di salimin vejiye ev, ez dibêjim ji derdê işk. Işk-ı habib-i manevi, min dike dîsa min zewî, zor ku dikit li min qewî, ez dibêjim ji derdê işk. Işkê li min ku cûr dike, devê recîmî kûr dike, dîsa li min ku zor dike, ez dibêjim ji derdê işk. Ji derdê işk din alim ez, mestê diwecd û halim ez, bayê bero wîsalim ez, ez dibêjim ji derdê işk. Ji cûşim ez ji muhbetê, her vedixwim ji şerbetê, dîsa ji nû ku dadvetê, ez dibêjim ji derdê işk. Heta ku maye nîv remek, dersi xemê û meh sebek, çuş kuvvetê li balê hek, ez dibêjim ji derdê işk. Ew kewa min tikû pigav, zert dibû rengim û bav, dîsa ku soht cerg û hinav, ez dibêjim ji derdê işk. Heta ku xelwetî heye, aşiqê bêgavê te ye, her tezmîmî ku lomeye, ez dibêjim ji derdê işk. Son beytini çevirelim isterseniz. Halveti, yani bu şairin mahalası olduğu sürece senin çaresiz aşığındır. Yazdığı her dize ki birer şikayettir, ben söylerim aşkın derdiyle diyor.